Бакъо ю хьоьгахь. Но и бакъо дӀакхехьа хьоьгахь ницкъ бац. Хьуна гон дӀа накъостий бац, хьоьгахь таро яц, хьоьгахь гӀора а дац. Хьоьгахь мел чӀогӀа бакъо елахь а, и бакъо ду хьуна дӀакхеха хьоьгахь ницкъ бацахь, хьоьгахь йолу бакъо юй и гӀийла ю. ХӀунда ю и гӀийла? Меттахъяла йиш йолуш яц кхин. Хьоьгахь ницкъ ца хилар бахьана долуш. Масала, хьоьгахь патарм бу. И дӀакхосса топ яц хьоьгахь. Хьан патарм гӀийла бу. Хетий? Патармаш ду хьоьгахь шортта. Чу юьззина. ДӀакхосса ницкъ бац, ахь куьйгаш кхиш гӀу хир дуй. Цундела бакъо хила а еза, и дӀакхайкхош болу нах бац, ницкъ болуш нах хила а беза. Уггаре чӀогӀа ницкъ хӀун бу аьлча, вай цхьаъ хилар, вай барт болуш хилар. Цул а боккха ницкъ бац кху дуьнен чохь. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Аль-джамаӀату рахьматун». Цхьаъ хилар, тоба цхьаъ хилар. Разный мнениеш йолушехь, разный хьекъалш долушехь, разный политика йолушехь, разный кхетам болушехь, вай бусалба нах хилар бахьана долуша, вай цхьаъ хила дезаш ду. ТӀаккха хӀун боху Делан Элчано? «Аль-джамаӀату», цхьаъ хилар, тоба юй, цхьа тоба хилар, «рахьматун», къинхетам бу иза боху. Дала шух къинхетам бийр бу боху. МостагӀна дуьхьал вай бакъо къовсучу заманчохь Дала къинхетам бина тухур ду вай? Муьлхха а дона, сингаттамна, балана вай дуьхьал ма дойлахь, цхьаъ хилла, Дала вайх къинхетам бина тухур ду вай. Ойла ца бела. А юха боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Вал фуркъату Ӏазабун», боху. Амма вай вовшийн къастар, и доккха Ӏазап ду боху. Вай цхьаъ ма ду, вай бусалба нах хилар бахьана долуш вай цхьаъ ду, ну вай къаьстар, аса Ӏазап Ӏовшур ду, ахьа Ӏазап Ӏовшур ду. Хьо а лазавийр ву, со а лазавийр ву. Цундела вай цхьаъ хила дезаш ду. Бусалба ваша боху дуй, цул лакхара цхьа а хӀума дац. Вовшийн вер-ваккхар хилча дӀадолуш дац кхин. Ойла ца бела. Вовшийн вер-ваккхар хиларх, тӀаккха а бусалба ваша дӀадолуш дац. И ваша ахь лело дезаш ду цуьнца. Хьо нагахь санна боккъала а Дела цхьаъ вина валахь. Дала декъал дойла вай.